Nyagetinge Heritage Council ekaunti ya Nyamira bono nigo bakoragwa na George Nyakundi basabire egesaku ki'omogusii kobeka omorembe bosio bw'etaro y'omorai bw'ense William Ruto. Nigo abagaka abwo batebire nonya egesaku ki'omogusii kebwate omwana obo nere okoria ekerogo ki'oborai bw'ense nere buya barwe isiko ase omorai orabisi bono. Nyakundi, George Nyakundi nomonyagetumbe omwanyagetinga Heritage Council Gusii. Rero igo twarenge ensemo ya Mwanyagetinga Heritage Centre nabarai korwa orosagia rwa Nyamira ase egetanire twarusanire chiusi lakini inatobarigereretie iga twaigwananire ase amang'ana ase chipointi isano emo. Togochia gokwana iga abagaaka baminto na omong'ina ominto iga, bagochia gokwana berere batebi mogusii gose mwanyagetinge eamate yaito yonsi na egento ekenene ring'ana rimwamu na omorembe totagete ase. Ekiagera otemanyekaneti egento keria togoteba ase egesongo na our heritage is our identity. Ring'ana ri'egokoro nigo rigochaka korwa ase chinka chiaito, amasikani. Onye amasikani takoba oo goika respect ebe korwa ase chinka aria ase toruete, na gusii yaito engima, amasikani abe oo. Number one, Amasikani abe ase abarai baito bonsi, nonya nase emeyega bakogenda, nonya nase ebirero bakogenda abarai baito ntobanchete mono. Amasikani arendwe, na egekoro giaito kerendwe. Tari buna namang'ana aria tokorora, abanto bagoitwa na goitekia amanyinga abande ntokomanya ase bare. Egento tware gosaba buna intwe mwanyagetinge, buna inche omong'ina, igo nare gosaba omorembe ase ense yaito ya Kenya. Naende mwanyagetinga eye iga nero ensoko yaito y'amang'ana onsi. Ere amasikani, amasikani atoborire intwe buna omogusii, egekogera twachakire korusani chianga ase totabwenereti korusani chianga. Intwe buna omogusii, tosogetie omogusii oito Fred Fred Okengo Mathiang, ntobwenereti koiranerani chindobo gose korama abaminto ase bare. Abamura, motugute egutwa amaete aino aiborwe, rigenteni riachire, nonya togosika rikorokwa Fred Okengo Matiang'i, nonya togosika, erinde ebisaku binde bionsi birore ng'a ekeene abagusii mbare amo, naende mbasigete omorai obo. Ganeria, tomoganerie amaya, tobe amo, tobwatane amo buna chinchoki chiria chikobwatana amo chiarosia oboke, oboke obo kera omonto anchete gose kera bogokora kera egasi. Nasabire, bionsi bikorekane. Omogambi oito onye ogocha gochorwa, achorwe anyare gotokonya. Na oyo ogocha mambia omo- omo- omokubwa oito bwa president, nere agogocha, tomwariganisie seito iga iga, buna tokwarigania onde bwensi.